¿Cuándo? Ah, oye, está por. Buena. Mierda, ahí. Ay, no me acuerdo con ustedes. No. Un solo tiro gatado. Ya me metí ahí la vez pasada y no encontré bien. Me metí a revisar. ¿Ah? No, lo vengo esperando. Estaba medio inconveniente. Yo pensé que con él estaba. ¿Qué pasó? ¿Me cargaba? ¿Me agarró vivo? Me dieron el brazo, pero me agarró vivo.
Ya vamos a buscar por ahí. Por ustedes dos, bueno, yo estoy vivo, pero estoy horrible malo. Usted muerto. Un solo disparo. La coba porque hay que estar con... No, es que yo ahí, yo revisé la vez pasada y dije, ah, bueno, que eso no vamos a hacer una portería. Ah, no, me estoy en la puta. Pero yo no, la vez pasada sí estaba revisando, no lo dije. Ya te digo,